mau kontrak ke-6, udah tanda tangan. Lah terus sudah tanda tangan ini udah itu loh. Tanda tangan ini udah bulan 12 tanggal 11 sih aku udah finish ya. Udah tanda tangan kontrak, terus majikan nggak tahu-tahu ke ngeluarno aku dapat kontrak yang ke-6 ini dapat 18 hari aku di interminit gitu loh. Nggak tahu interminit apa finish gitu loh. Terus? Kenapa? Terus nggak tahu aku pokoknya ya gitu. Maksudnya nggak tahu gimana? Ya jelas pasti ada alasannya dong. Alasannya itu masalahnya aku kan malam batuk. Terus batuk itu kok dianya aku gak bisa tidur ngamuk-ngamuk gini gitu loh. Terus obat itu tadi udah dibuka, aku tahu obat tadi dibuka lama, obat batuk itu tadi yang cair itu. Kan kalau dibuka lama kan nggak boleh diminum lagi gitu loh. Biarpun belum expired gitu loh. Terus tak buang ke sampah dikit mbak, terus diambil lagi mbak. Kayak gitu loh. Diambil lagi, terus aku pulang dari belanja, terus kok itu gitu loh, rame gitu loh orangnya. Lah obat batuk itu punya siapa? Ya. Obat batuk itu punya siapa yang kamu buang itu? Ya punya itu kan dulu kan dulu kan pas ada corona itu kan beli obat batuk itu, yang satu saya, yang saya itu masih tak minum dikit tapi banyak gitu, yang punya cincang dikasih no aku, terus punya cincang terus kedikit aku tahu lama terus tak buang gitu loh. Dianya ngamuk yang perempuan terus sama di terus ngamuk terus aku langsung dikeluarinnya di intermin itu. Berarti kamu dapat long service dong? Long service enggak, udah tanda tangan dulunya kan gini, majikan gini ya. Kamu kan aku 5 tahun aku nggak dikasih tambahan, terus 5 tahun kemudian terus ke atas terus aku dikasih 8.000 jaga anak 3 mbak. Wah terus? Gitu. Terus dikasih 8.000, Mboe bilang gini, Mboe kan nambahi 2.000, bapakku 6.000. Terus bilang Mboe sama aku bilang gini ke agent, aku mau minta uang tiket itu sebelumnya ini tanda tangan kontrak. Gini, ini loh, kamu tak kasih tambahan 2.000 kan 8.000 gajimu, tapi gak dapat long service gitu. Terus tanda tangan di agent. Itu udah nggak tak hirau, nggak tak jadi masalah. Yang penting dianya ngeluar no aku tak dapat ganti majikan lagi gitu loh. Tapi agent nggak mau bantu, kok bisa ya? Aku soalnya nggak punya masalah. Ya berarti Saman bermasalah dengan majikanmu mbak. Kalau berarti Saman nggak difiniskan loh, makanya kamu coba bicara dengan majikanmu. Karena long service kalau dipecat itu apapun perjanjiannya tetap dapat. Jadi kamu ngomong sama majikanmu, kalau kamu tidak dapat long service, nggak apa-apa, yang penting kasih surat bagus biar saya bisa cari majikan di Hong Kong dan tunggu visa di Hong Kong. Tapi kalau majikanmu nggak mau ngasih surat bagus, maka kamu akan nuntut dia di labor loh, bener nggak? Biar adil loh. Coba kamu bicarakan kapan kamu keluar dari majikan? Aku tanggal 27 kok saya kira dianya belum tanda tangan gitu loh. Aku katanya kan tanda tangan dianya Mboe winter kan yang tanda tangan bapakku, kok Mboe kok katanya aku telepon agent nggak boleh keluar itu, telepon bapaknya nggak boleh. Kamu percuma telepon agent sama telepon singsang jadi. Yang kuasa itu aku loh, yang tanda tangan bapaknya, yang itu agent melalui agent dadai. Mai hai wasin kamu. Ya jelas dong, seorang istri adalah yang wasi mah, sama di rumah ini juga. Tapi kan, aku aku dulu kan sengsara mbak,
anak 3 itu yang masih bayi ada, yang itu ada. Mbok di Cina wis gak menghiraukan, anak sakit wis gak menghiraukan. Sedang 2 udah besar, dianya kayak menguasai apa itu loh, kayak gak kayak gak manu pembantu gitu loh. Sebentar. Ini yang sering salah. Ini yang saya selalu bilang bahwa porsi kita itu sebagai pembantu, Mbak. Itu adalah punyanya dia dan hak dia. Ya jelas dia wasi. Ngerti, Mbak. Di saat aku di situ itu pertama nggak ada uang tambahan, sengsara jaga anak kecil-kecil, dianya nggak menghiraukan sama sekali loh, Mbak. Ngerti gitu. Sayang, karena itu. Ngerti ya. Karena itu saya bilang, cinta di atas kontrak saja. Saat kita tidak dibutuhkan, kita akan terlempar dan mereka tidak akan punya rasa empati itu karena mereka merasa dibayar dan membayar. Ngerti ya tahu tapi kan apa itu loh, rasa simpati itu aku keluarin ya, kalau nggak mau bayar sak gitu nggak apa-apa, keluarin nggak apa-apa, aku tak cari majikan gitu loh, dapat dimajikan lagi gitu loh. Dianya nggak agent disuruh bapakku yang tanda tangan itu ngeluarin itu nggak mau. Oke, berarti intinya kamu tidak bisa tunggu visa di Hong Kong karena majikan tidak memberikan surat bagus, benar tidak? Iya. Berarti kamu harus pulang Indonesia, benar tidak? Oh iya. Pulang ke Indonesia gimana Mbak? Aku besok ke sana ya. Oke, Hoa. Saya di Taiwan ya. Saya ada di Taiwan. Sama di Taiwan ya? Betul. Oh, adikku Suliani itu loh. Bukan di Jiwan, Meh? Bukan, saya bukan di Jingwan. Saya sudah nggak kerja di agent lagi. Aku cari majikan dulu, pulang ke Indo bisa nggak, Pak? Bisa, tergantung ada majikan mau apa enggak. Terus satu hal yang saya ingin ceritakan di sini, kamu tahu kan setiap kali masuk di YouTube sama di Facebook, kenapa saya selalu bilang berhati-hati saat berbicara. Satu hal, saya ingin ngomong sama Samen tuh punya rasa kecewa yang nggak ngeh banget, bener nggak? Iya. Dan itu bisa dibaca dari gaya bicara Samen itu kesel banget dulu. Semua aku yang menanggung, aku susah, anak loro gak ono yang peduli. Jadi Samen tuh ungkapkan kekesalan itu dan kemungkinan besar kenapa kamu tiba-tiba di interminit itu bukan tiba-tiba, Mbak. Itu pasti majikan yang hahau tuh ya. Mungkin kamu sendiri Fakmin. Enggak masalah Fakmin enggak, Mbak. Aku enggak pernah aku sama orang apa itu loh. Itu enggak pernah aku, Mbak. Soalnya aku di situ kan pembantu, bukan majikan gitu. Sebentar. Saya tuh cuman kasih contoh. Saya tidak bilang gitu. Paham nggak maksudku? Karena sekali lagi Samen baru renew visamu baru turun. Majikan tiba-tiba interminit, pasti ada sesuatu di belakang semua itu gitu loh, Mbak. Sama dengan saya selalu bilang gini loh, Mbak. Aku tak ceritain ya. Jangan aku enggak ya. Orang ini sebenarnya baik, keluar majikanku keduanya tuh. Wong kemarin sebelum aku dianya nggak bisa jalan itu loh, gegere sakit itu aja aku tak pijetin dianya itu loh. Baik sama saya. Terus gitu loh, gini loh, Mbak, aku di situ itu hampir 5 tahun aku belum pulang gitu loh. Terus ada masalah sama suamiku, aku minta cerai soalnya suamiku gini-gini sama perempuan gitu loh, Mbak. Nah gini-gini sama perempuan itu dianya sama tak blokir dua bulan aku blokir dia, nggak hubungi sama sekali sama suamiku gitu loh. Tiba-tiba suamiku malamnya sama anakku bilang gini, Bu, bapak kok bilang gini, aku itu loh, mulangin ibumu dari Hong Kong ke rumah itu bisa aku gitu. Wah, pagi-paginya nggak ada angin, nggak ada hujan, aku dikeluarin sama majikan, wes nggak ada ampun, wes gitu loh. Jadi gitu Samen mengira bukan masalah aku mbak majikan mau aku enggak gitu loh. Masalahnya cuma gitu soalnya agent ya nggak mau bantu, semuanya meneng-meneng gitu loh. Katanya visaku sudah expired gitu loh.
Sebentar, Gitu saya loh. masih nggak masuk di logika saya. Karena saya Maksudnya? berbicara tentang logika ya. Jadi, oke, suamimu seperti apapun, jika pekerjaannya mau bagus, saya rasa nggak juga sih Mbak. Karena saya percaya kekuatan Tuhan. Saya nggak percaya dengan Ngerti. kekuatan. Iya, Saya aku nggak percaya tahu. dengan kekuatan dukun. Suamimu boleh ngomong apa aja, selagi Tuhan tidak, ya tidak, dan kamu berusaha yang terbaik gitu loh. Jadi sebenarnya itu Iya. adalah dua energi yang seimbang. Mungkin, saya tidak tahu, saya tidak menghakimi. Kan saya selalu bilang, kita meraba kesalahan kita untuk kedepannya lebih baik lagi. Itu saya ya. Jadi kalau hari Iya, ini kamu bilang, saya tidak ada masalah dengan majikan-majikan, baik-baik saja. Otomatis kan majikan pasti nulis surat bagus. Kalau memang benar itu masalahnya ada di suamimu gitu loh. Sekarang agentmu nggak mau, terus majikanmu nggak mau nulis surat bagus, ya saya nggak tahu. Karena seperti anak yang kemarin minta take down itu, dia bilang PT-nya nggak bagus, semuanya nggak bagus. Tapi ternyata orang PT bilang dia kerjanya sendiri nggak bagus, makanya nggak ada orang yang membantu dia. Kan ini dua persepsi yang berbeda. Kan saya cuma dengerin dari Samen, saya nggak dengerin dari majikanmu, dari agentmu, kan nggak tahu kenapa mereka tidak menolong. Samen cuma ngomong ke saya kalau suamimu seperti itu. Oke, saya percaya. Tapi kekuatan apa yang bisa membuat seperti ini? Ya nggak ada lah Mbak. Maksudnya gimana sih? Aku masih nggak ngeh. Kamu yakin banget dengan kekuatan suamimu kamu dipulangkan? Seperti itu maksudnya? Ya enggak lah. Aku ya, percaya sama Allah lah. Nggak percaya sama itulah. Ya Allah alam, mungkin ini udah nasibku Mbak, ngono gitu. Aku di situ 10 tahun 5 tahun nggak pulang sama suamiku cerai, aku kan nggak rencana gitu loh. Bukan, gini Mbak. Rencana Allah, Gini. semuanya rencana Allah Mbak, gitu loh. Ngerti. Jadi gini Mbak, satu hal. Saya tuh pingin tahu banget kenapa tiba-tiba di interminute itu loh. Karena memang gini loh, kalau kamu di interminute kamu dapat uang banyak dan majikan ngeluarin uang banyak. Kalau cuma masalah sepele, saya rasa tidak. Mungkin dianya apa itu loh, anak sudah besar, nggak mau gaji gitu loh. Mau ngomong dianya susah gitu loh, mungkin loh. Dari itu mungkin. Kan sama bisa bicara, sih sama Tete kalau memang Yang gara-gara gaji. ngerti. Tapi kan Mbok kan nggak nganu gitu. Kalau ngomong aku nggak bisa gaji sama kamu saat gini. Aku apa itu loh, tokoku sekarang nggak rame, jeblok gitu. Kan sebelumnya dia cerita gitu loh. Cerita kalau tokonya nggak rame gini-gini kan cerita. Dia nggak ngomong, aku gak gaji kamu saat gini. Kalau bilang gitu aku nggak apa-apa gitu loh. Itu loh Mbak. Ya, tapi kan sekarang dia tidak mau memberikan surat apapun pada sampean, benar tidak? Yang saya pertanyakan adalah, gini Mbak, saya tuh nggak ada masalah, karena saya pingin sampean tuh nggak pulang Indonesia. Tapi kalau sampean pingin pulang Indonesia ya udah nggak apa-apa. Pertanyaan saya, kalau mereka majikan yang punya masalah, mereka pasti ngasih surat gitu loh. Kecuali majikan itu hutang sampean, kecuali majikan itu marah banget sama sampean, maka majikan tidak memberikan surat bagus. Pertanyaanku kan itu toh sebenarnya. Kalau oke lah masalah suamimu, masalah mereka tidak punya uang, anaknya sudah besar, itu nggak apa-apa. Teman kayak gini loh. Kita usah korai yuk. Sebentar Pak. Yuk bisa korai. Halo Mbak. Ya. Jadi kenapa sih saya nanyakan dengan detail? Karena saya tidak ingin kedepannya ada majikan buat sampean dan sampean mengatakan bahwa sampean tuh punya hubungan baik tapi tiba-tiba diputus. Otomatis kan majikan pasti nanya kenapa. Secara logika saya seorang majikan, anak saya sudah besar tapi saya masih tetap butuh pembantu. Pasti ada alasan sesuatu yang membuat dia nggak ngeh banget sama sampean gitu loh. Pertanyaan saya. Iya. Dan kedepannya itu majikan kemungkinan besar juga tidak mudah untuk penyesuaian. Sangat sanggup enggak? Karena pengalaman bukan menjanjikan bahwa kamu betah dengan orang baru. Halo? Halo Pak. Nyambung nggak? Saya ngomong nyambung. Nyambung. Jadi menurut pendapat Samen bahwa Samen tidak ada masalah dengan majikan? Ya gitulah, aku sebenarnya ya gak ada masalah gitu loh.
Kalau majikan baru pingin bicara sama majikanmu yang lama, kira-kira bisa nggak? Majikan ini udah ada majikan, tapi dianya apa itu loh, mau nolong saya, minta apa itu loh, tanda tangan bapak mau. Bapakku baik-baik aja ya, suruh aku di situ sampai habis kontrak gitu loh. Gitu loh, ngomong anaknya gitu loh. Tapi kan pada kenyataannya sama dikeluarkan, bener nggak? Iya. Jadi apa maksud dari mau sampean di situ sampai finish kontrak? Terus maksudnya apa? Kan berarti nggak ada maksud apa-apa, nggak ada artinya kan, bener nggak? Iya. Halo? Kamu bapaknya mau Halo? kamu, istrinya Iya. nggak mau kamu, kan percuma. Bener nggak? Iya, tanda tangannya bapaknya. Kalau sama bapakku udah cerai gitu loh. Sebentar. Oke, sudah cerai, tapi kan kamu dapat tanda tangannya bapaknya nggak, Mbak? Itu aja pertanyaan saya. Dapat nggak? Kan tanda tangannya bapak belum. Katanya bapaknya mau tanda tangan sama agent nggak boleh. Nah, ini yang saya merasa sangat aneh. Pasti ada sesuatu gitu loh, Mbak. Sampean paham nggak ada sesuatu di balik semua itu? Kenapa? Nggak tahu ya, Mbak. Hah? Soalnya aku sendiri yang nggak tahu gitu loh. Sampean sebenarnya ada majikan yang mau sampean, Iya, ada majikan. tapi harus ada surat bagus dari majikan. Iya, bukan surat bagus, tanda tangan itu nih, ngeluarin gitu loh. Bukan surat bagus gitu loh. Kok Kalau bapakku ngomongnya sama majikan itu baik-baik aja. saya Anakku gak ada masalah gitu loh. saya nggak paham tanda tangan apa sih yang sampean butuhkan. Kalau bukan surat bagus, tanda tangan apa sih? Maksudnya majikan yang baru ini mau minta tanda tangan nih bapakku gitu loh. Bapakku yang tanda tangan gitu loh. Iya, tanda tangan apa, Mbak? Tanda tangan di kertas kosong atau tanda tangan I do virus Nah, recycle? aku minta kan majikan anyar kan minta kertas putih yang ngeluarin itu. Lah terus udah ngomongan sama agent kok lo suruh anaknya sendiri yang nulis, terus nggak ada tanda tangan nih bapakku, cuma aku tok gitu loh. Itu loh, Mbak. Kertas yang dikirim ke imigrasi, bener nggak? Nggak tahu itu dari dari agent kok kertasnya. Berarti itu Aku udah nulis gitu loh. ngerti, berarti itu minta surat tanda tangan bagus, Mbak, agar kamu bisa tunggu visa di Hong Kong. Paham nggak? Iya. Tapi kok gak ada tanda tangan di bapakku gitu loh. Berarti memang majikanmu nggak mau tanda tangan gitu loh. Karena kalau kamu majikan tanda tangan di situ, maka kamu bisa tunggu visa di Hong Kong. Dan pasti ada alasannya kenapa majikanmu nggak mau tanda tangan di situ. Terlepas dari suamimu yang pingin kamu pulang Indonesia, terlepas dari istrinya yang nggak suka kamu, pasti ada masalah di balik semua itu. Wong tinggal tanda tangan aja kok abotmen. Bener nggak? Iya. Dan ada apakah itu hanya sampean yang tahu? Karena kita tidak tahu, Mbak. Kayak kemarin anakku bilang, majikannya ngomong sama saya baik-baik aja. Tapi giliran saya minta tanda tangan bagus, majikannya nggak mau. Phai si dong lady kong ah. Kok Cece唔知做乜? Oh, 唔知Cece pasang Messi. Kan dari situlah. Kalau memang majikanmu baik, kamu baik, keluarga baik, saya ada anak kok. Majikannya nulis surat bagus, walaupun anaknya nggak begitu bagus, karena Faisi maafan, karena pembantunya sudah kerja di situ 12 tahun. Paham nggak maksud saya? Jadi Iya, ada sesuatu di balik semua itu gitu loh. Sampean sadari nggak sesuatu itu apa? Tapi lah sampean nggak nyadari, ya udah nggak apa-apa. Lalu aku sendiri nggak tahu ya apa ya, nggak tahu ya apa ya, Mas. Saya sendiri ada pembantu. Pembantu saya itu kerja sudah lama. Kadang-kadang suami saya minta goreng telur, masalah sepele. Cece kan man osong yusek ye, sek cin kaitan. Tapi cecenya bilang, "Sensang mau lah, tengah cin sek kan."
Terus suami saya ada sesiu-siu Hoisam, weh hari ini aku mau makan, kamu nyuruh aku besok. Ini udah sesuatu yang Hoisam, masalah kecil. Tapi sebagai majikan mereka udah nyimpan di hati. Oh kamu ya yusek cek, tim kecek kiwo tinggal sek. Nah ini mungkin saya tidak tahu karena sampean totalitas tidak tahu. Pembantuku nggak tahu kalau suamiku Pak Hesam. Nah waktu itu aku ngobrol sama Cece, lain kali lah kalau bapak minta apa, kamu bilang iya. Tapi sampai sekarang pun suamiku sudah Hoisam gitu loh. Jadi mungkin sampean ada sesuatu yang sampean sadari atau tidak sadari, itu ada sesuatu yang membuat mereka hokik lau. Tapi kalau sampean bilang tidak ada sama sekali, ya udah nggak apa-apa. Oh memang manusia Mbak nggak tahu, aku nggak tahu ya cuma itu apa itu loh dari itu apa itu tadi loh obat batuk itu tadi loh. Dari obat batuk itu tadi, kamu buang sendiri, tiba-tiba kamu buang. Iya. Tidak ngasih kan tahu dia. Dikit Mbak, takutnya aku nanti ada apa-apa kan di Hong Kong kan pembantu kalau ada apa-apa kan bahaya gitu loh. Baik buka yang punyaku tak sedikit dulunya gitu loh. Jadi sampean menduga bahwa gara-gara obat batuk itu terus mereka Hoisam, benar nggak? Maksudnya Mbak ini gini loh Mbak, kok aku kan ngomong ini udah dibuka selama dadai. Kalau menurut dokter atau apa menurut itu nggak boleh diminum kalau udah dibuka lama gitu loh. Ini cuma sedikit, rame nggak ya apa ya, kayak nggak suka gitu loh. Terus kamu buang, posisi kayak gitu terus kamu buang. Tak buat, terus ada yang baru gitu, bukan baru, aku dulu kan dibeli 01. Dianya apa bapaknya 1, aku 1 gitu loh. Obat batuk gitu. Yang cunya aku tak minum sedikit cumaan gitu loh. Oke, tadi obat batuknya sampean bilang dibuang nggak? Sampean buang nggak obat batuknya? Tak buang, obat batuknya tinggal dikit kok. Lah ya, tapi majikan tidak rela, bener nggak? Iya. Nah mungkin dari masalah itu juga. Kan seharusnya kalau dia tidak rela ya nggak usah dibuang, ya lah sampean nggak mau minum ya nggak usah diminum. Kan tidak perlu sampean buang. Bener nggak? Iya. Nah dari kan apa saya bilang ada sesuatu yang masalah sepele bagi kalian, itu masalah besar bagi majikan. Disadari atau tidak, itu masalah besar. Kowe iki nyepelekno aku, wis tak omongnya obatnya aja di gua, kamu malah buang. Ya jelas, Mbak. Majikan juga pingin dihargai, sama dengan kita pingin dihargai juga. Bener nggak? Mungkin karena itu merasa lemau loh, nggak respect loh, tidak menghormati orang lain loh. Bener nggak? Biasanya Mbak itu buangi makanan belum expired itu sudah dibuang Mbak gitu loh. Gini loh Mbak, mungkin majikan gini loh Mbak, masalah ini gini loh, dianya di sana itu sangi, udah lama dia ngomong tuh kalau cari uang tuh nggak gampang gitu loh. Dianya udah lama bilang gitu, aku cuma aku ya apa nyadari gitu loh. Dianya memang apa kalau kayak sama uang sama itu sama anaknya nggak eman gitu loh. Gitu loh, semuanya sama aku saja nggak gitu loh. Pokoknya masalah itulah wes gak usah gitu loh. Yang penting aku bisa cari majikan yang lain gitu. Aku bilang sama bapakku ya gitu loh. Oke, berarti kan sampean bukan cari solusi karena kalau saya hari ini nanya, kedepannya saya tahu majikan seperti apa yang cocok buat sampean. Tapi kalau sampean bilang ya udah nggak usah dibahas, ya udah nggak apa-apa, saya minta maaf. Soalnya apa ya, aku di rumah ini sama anak, sama bukan aku dia majikan cari gara-gara enggak gitu loh. Mbak, aku ini 5 tahun nggak pulang nih apa tuh loh, karena aku ini ya bukannya bantu, ya bukan bantu majikan gitu loh. Ya bukannya aku ini apa tuh loh, aku ini orangnya itu nggak mau kebanyakan ngomong. Pokoknya bantu gitu loh Mbak.
aku ya gak pernah libur, gak pernah apa selama 10 tahun itu pulang-pulangnya libur pulang gitu loh Mbak. Aku yang bantu majikan gitu loh. Soalnya di situ bapakku yang nggak mau bantu anak 3 itu tadi, Mbak Boe ya gak mau bantu, ada di Cina gitu loh. Aku kemana-mana mau kemana itu ya bawa anaknya gitu loh Mbak. Sebentar Mbak. Oke, sampean sama saya kan curhat. Benar Iya, nggak? iya. Mencari solusi. Sampean Iya. ya yang tenang dong. Saya pun tidak menghakimi sampean loh. Saya tidak menghakimi sampean sama sekali loh. Tapi kan saat saya curhat otomatis kan saya cuma nanya aja, kalau sampean keberatan untuk menjawabnya pun nggak apa-apa. Soalnya semua curhatan. Soalnya aku ini ada di rumah ini masalahku berat Mbak. Gitu loh, sama suami sama anak. Tapi di sini memang udah apa, itu loh, udah takdirku, udah apa, itu loh. Pokoknya ya apa ya, itu loh Mbak, gitu loh. Di sini masalah, di sana masalah gitu loh. Nah. Oke. Aku cuma tulis solusinya itu bisa kalau pulang Indonesia nggak masalah, dari Indonesia cari majikan lagi ya nggak masalah gitu loh. Masalahnya ini apa tuh loh, apa visaku ini aku kan udah dikeluarin bulan 12 kemarin tanggal 27 apa 26 itu loh. Gak kira bapakku itu belum tanda tangan, soalnya bapaknya ngomong gini, Pak, aku udah dikeluarin Pak, ya apa gini di rumah aja. Nanti kalau Mbok udah ke Cina baru pulang ke rumah gitu. Mbok gak boleh, enggak tahu. Mungkin dianya aku bukannya suudan ya Pak ya. Mungkin dianya nggak mau kalau nggak mau apa tuh nambahi 2.000, ngomong aja nggak apa-apa gitu loh. Aku tuh musowa lah, ngotot tak bilang gitu. Terus bapakku suruh aku ke rumah nih, rumah aku yang nggak mau lah, gitu loh. Oke. Sekali lagi saya tanya, Saman keluar dari majikan kapan? Sampai sekarang Saman posisi di mana? Aku keluar dari majikan tanggal 26 kayak, ya 26. Oke, tanggal 26 dan sekarang sudah tanggal 15. Iya. Berarti otomatis visamu sudah dipotong apa belum? Agent tak tanyai, katanya kalau majikan apa ke imigrasi nggak tahu udah dilaporin, gak mungkin lah agent apa loh. Majikan ngelaporin ke itu, mungkin ya majikan ke agent dulu baru agent ngelaporin ke mungkin belum mungkin Mbak. Aku ini nggak jelas loh Mbak, aku cerita Saman tuh nggak jelas banget. Aku nggak paham, aku nggak dapet apa yang Saman coba ceritakan sama saya. Saman tanggal 26 keluar dari majikan dan Saman bilang nggak mungkin majikan memasukkan imigrasi atau apa. Kenapa Saman yakin banget kalau majikan tidak mengeluarkan surat ke imigrasi? Soalnya agent bilang gitu loh. Terus agent mau apa itu loh, mau ke imigrasi apa udah dilaporin ke itu gitu loh. Aku lepasin apa itu loh, one san kuju kami bilang gitu apa itu loh agent. Kenapa agent bilang apa? Agent mau ke imigrasi, lihat aku udah dilaporin belum gitu loh, visaku itu. Aku kemarin orangnya tutup. Kenapa kamu nggak datang langsung ke imigrasi menanyakan statusmu seperti apa? Bisa ya Pak? Ya bisa dong. Lah kenapa nggak bisa? Yang besok aja nyoba nang ke imigrasi tak tanya agent deh. Ya. Besok hari Minggu Mbak, imigrasi tutup. Besok hari Minggu? Emangnya besok bukan hari Minggu? Sekarang hari Minggu sorry, hari ini Minggu. Besok Sabtu, besok Senin. Iya. Dan Samen seandainya sudah dipotong, Samen sudah overstay beberapa hari loh Mbak. Iya, udah overstay. Ya Pak, pulang Indo. Pulang Indo gak apa-apa, yang penting ada itu loh. Tapi gak bisa cari majikan lagi ya Pak? Sebentar Mbak, sekarang itu kita selesaikan satu-satu. Aku mulai tadi masih bulat nggak dapet aku.
Samet sendiri keluar tanggal 26, padahal kamu bisa tinggal di Hong Kong cuma 14 hari. Dan kalaupun itu belum dipotong, kan setidaknya kamu bisa ngelaporin ke imigrasi, statusmu itu apa. Ini yang pertama. Yang kedua, Samet bilang tadi ada majikan, nyuruh pemotong kamu. Makanya saya tuh nggak dapet apa yang kamu katakan itu, saya nggak dapet, Mbak. Apakah majikanmu sudah motong enggaknya kamu sendiri tidak mengecek? Kamu tidak ngecek sendiri ke imigrasi, agenmu juga tidak mau bantu kamu, terus statusmu itu apa? Karena ada kemungkinan kamu juga belum dipotong sama majikanmu gitu loh. Jadi kamu nggak overstay. Iya, aku besok tak ke imigrasi dulu ya. Soalnya ini bagi saya curhatan pertama yang membulatkan saya, bingung aku. Kayak sama maaf ya Pak. Enggak nih. Kan sama dengarkan lagi. Bukan, sama dengarkan. Bingung Pak, aku dan di rumah ada masalah sama anak dan suami di sini gini gitu loh Bu. Bukan, sebentar. Sama dengerin saya ngomong. Saya selalu bilang masuk di YouTube sama di Facebook, jadi saya tidak akan take down saat viral. Kenapa? Saya selalu bilang tenangkan dirimu sendiri. Satu hal, kamu bertanya sama saya jawab. Kan saya tidak tahu siapa kalian. Makanya kenapa saya jawab detail banget. Terus Samen punya masalah dengan keluarga, masalah dengan majikan, apa hubungannya dengan saya? Nggak ada hubungan. Karena itu Samen telepon saya harus tenang. Samen seolah-olah saya nanya, Samen terpancing emosi, Mbak. Samen dengarkan lagi videonya. Samen tak ajak ngomong apa, nyolotnya ke saya. Padahal saya bukan agent kamu loh. Ya maaf ya Mbak. Jadi kaget aku. Aku itu mau ngasih Samen solusi jalannya seperti apa. Tapi setiap kali pertanyaanku ke Samen nyolot gitu loh, aku bingung. Makanya dari awal sebenarnya mau tak potong Mbak ke imigrasi tanya statusmu. Karena Samen itu saya tidak tahu statusnya apa. Sebelum kita berbicara tentang majikan, sebelum kita berbicara ke depan, sebenarnya kan gampang. Tanggal berapa kamu keluar, terus kamu sudah dibayar semuanya atau apa-apa, kan saya nggak tahu. Itu loh yang saya mau tanyakan. Tapi kan Samen nyolot terus tiap pertanyaan saya sama aku kan tiap telepon majikan kan kenapa loh telepon bapakku kan bilangnya kemarin yang aku udah keluar di sini dapat berapa hari gitu loh. Ya apa ini Pak, aku bilang gitu. Oh, kamu pulang dulu aja gitu. Terus nanti kesini lagi mbok pulang ke Cina lah gitu. Nggak tahu itu masalahnya apa agent ya enggak Karena agent itu berbasis bisnis. Kalau sampean tidak bermasalah, pastinya agentmu mau sampean gitu loh. Dan sampean langsung nggak ditanganin sudah hampir 20 hari. Maksudnya agent ini gini loh Pak. Agent ini aku suruh cari majikan. Nanti majikan ada disuruh ke agent gitu loh. Dia yang nggak mau gitu loh. Nggak mau apa? Gak mau apa itu loh, gak mau nyari majikan gitu. Kan pastinya ada alasan kenapa sama nggak dicarikan majikan gitu loh Mbak. Ya memang mungkin aku bukannya suutan ya Mbak, mungkin ya itu orang pikirannya nggak sama Mbak gitu loh. Gitu loh. Dianggap nanti pembantu nggak salah, dianggap salah gitu loh. Majikan salah dianggap nggak bener gitu loh Mbak. Gitu loh. Majikan anyari bilang gitu loh. Lagae omongannya agene ini majikan anyar itu bilang gitu loh. Oke, saya masih nggak dapat. Majikan baru itu sama saya tuh dia gautung gitu. Soalnya masalahnya dianya nggak mau tanda tangan gitu. Besok aku tak ke imigrasi ya apa itu loh. Solusinya ya apa gitu loh, tak tanya aku udah di itu loh gitu loh. Dan satu hal yang ini saya sampaikan, jika majikanmu belum memotong itu adalah hal baik di kamu karena kamu tidak overstay. Tapi kalau majikan sudah memotong kamu pada tanggal 26 bulan 12, maka kamu overstay dan imigrasi hanya akan memberikan waktu 2 hari buat sampean dan dikasih surat merah untuk pergi. Ya. Oh iya. Iya Pak. Ya wis itu aja soalnya sama harus ke imigrasi dulu. Makasih ya Pak. Maaf ya Pak. Enggak hola. Minta maaf ya. Enggak apa-apa sayang. Hola, bye-bye. Iya makasih ya Pak. Bye-bye.
saya tidak akan menghakimi siapapun yang telepon saya, karena bagi saya kalian dalam keadaan bingung baru nyari saya. Itu pastinya seperti itu. Cuman saya pribadi tidak nyambung banget. Kamu sudah keluar tanggal 26, secara langsung dan tidak langsung kamu tahu bahwa kamu punya hidup di sini cuma 14 hari. Jadi, dan kamu memberikan alasan sama saya, majikan masih mau kamu. Tapi agent tidak peduli, nggak mungkin, Mbak. Karena kalau agent nggak peduli, kamu bisa datang ke KJRI menuntut. Nah, saya kurang tahu, sudah digaji, dapat tiket belum, saya kurang tahu karena mbaknya kayaknya emosinya tidak stabil dan porsi saya tidak ingin menghakimi. Jadi saya cuma ingin tahu duduk masalahnya dan cara penyelesaiannya aja. Jadi saya tidak ingin berbelit-belit, saya akan memberikan informasi yang saya tahu dan selebihnya saya minta maaf. Kalau memang ada kata-kata yang kurang menyenangkan, saya minta maaf dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkat Tuhan mengalir atas hidup kita semua, semoga semua makhluk hidup bahagia dan bye-bye.